Apocalipsis 18:4. Ukar jamaste. Jesucristo tatitoja. Akam sasaw artaniptam. Markaja. Mitsun hapjam. Hanumanachik huchlorabhamti. Akalwatanste munata hilanaka kuyakanaka Jesucriston sotiparua arumtanipxma humanakan hilatama hermano Lino Hichuro sábado villita kandatitste Diosan yanaptapampi humanakarua partanipjama Diosan arunakapa Hichuro sábado ukaste tunka ya tunkane oro sarakata acá septiembre paxina 19 de septiembre 2020 Hauka orotste Humanakaroa sirutano ayapjama Yosan qolyana runakapa Take aymar lajra partasiri hilanaka kuyakanaka Diosaj bendispanayo kamaja Arum tanipxmawa kun jamakisaka aruman humaj samartawaita kun jamakisa kalwatan humaj kantatiwaita ukamaj nayata kej walik kosisiñawa utanakamaro portaniñaj Diosan arunakapa apanisina Take aymar lajrata partasiri hilanaka kuyakanaka Brasil marcan hotjarakiwa aymat paltrinakaj ukamarakiw Perú frontera de Bolivia ukalogaranakans hotjarakiw aymarat paltrinakaj ¿Por qué no Chile logarán sotjarakipi aymarat paraltiri hilana kuyakanakaj? Entonces, Jupanakaroa monaraktan loktaña, especialmente acá Bolivia marcana, provincia logaranakana, aymar paraltrinakaj taquetoquen otjaraktanja. Jumanakaroa monarakta, paraltaniña Diosan arunakapa. Hichoro, acá Alwa, sábado, oka orot kaltasina, 19 de septiembre 2020. Hauka orotste, Humanakaroa, Paltaniwayapjama, Humanakanjilatama, hermano Lino. Diosaj bendispan hachanachapa, ukamaste, acá programa, Marcaja, Miston Hapjam. Hayu kamsasao Diosaj si, Apocalipsis libronja. Ukawa kalwatanja, Humanakaroj, Amtayanipxma. Apocalipsis 18:4 ukan kamsis Diosaja miston hapjam segaya kaukat mistonem sesa hucha loreñanakata taque hakinakan sistema nakapata mistjañasaj kaukarus mistjañasa Diosan hakaparo Diosan aroparo mantjañasaj entonces Diosaj bendispan acá programaro kamaja acá programa kaltañatakja Diosat maitasiñani mahuka momento oración toque Alaj pachanquere, Señor Jesucristo, Dios pagarta waisnawa, human graciam toque, humaj permitista, hicha orota Dios, taque aymara lajrata paraltasiri, hilanakaro kuyakanakaro, aymar lajrata paraltasiri, waina tawakunakaro, Dios paraltañataki human kolyan arunakama. Dios bendito, humayanaptita akat naira kataroj. Kun hamachi human voluntad maja, hayu kamarjama. Acá radio tercer éxodo o katoque, loktawaña, human kolyan bendito arunakama, take isterinakaro. Dios tatay, humaj, uka isterinakan chimanakaps, yawirt amaya, amoyonakaps ukamaraki, hupanakaja hak istaspan, acá radioro, ukatste istapjan human kolyana bendito arunakama. Ukamarak nayaros Dios yanaptita, nayak solamente así como más cañek ewasro intataki, acá kolyan arunakam arstañataki, ma instrumento,
Humau yanaptitata, humaraki wakalakaj usawayata, akalwatanaj. Ukamaraki bendistata, kaukiri hilata nakatej akamakinanak apnaktaski, acá qoyan arunakamaj walisuma kana mistañapataki. Gracias, Señor Humaro Maitasma, ukamaja Jesucristo, Santo Sutimaro, ukamapan, Señor Jesucristo. Amén. Amén. Ukamaj Diosaja, bendispanaya kalwatana, ma qochoa istawañani, akalwatanste hilata Hugo Salinas, upaja ma hilata, ma profesional, música toquena. Jupawak istawarakini, ma alabanza Diosaro. Ukamampiwa Diosaro yupay istawarakiñani, humana campi junto. Ukamaj señor operador, ukakocho istawañani. Munat hilata, munat kulyaka, akapachana sarnakasaf haniw kunaniktansa. Taki kunateh utkistoha, Diyosaw muna sinyaptoke, sa pamaynirus maitisto. Akapachana sarnakasaf, haniwa kunanikta. Akapachana sarnakasaf, haniwa kunanikta. Take kuno as Dios ang kiwa, umaumentas kito. Take kuno as Dios ang kiwa, umaumentas kito. Inamaya kilya nakahas, akapatyan uthito. Inamaya yang nakahas, akapatyan uthito. Kunapacha dahil haruka, hanyang apas kati. Kunapacha dahil haruka, hanyang apas kati. Inamayakyu akapachanha tukusiriyanaka suthisto. Kunapachatek sarhanyani haniw kuns apas kanyaniti. Akapachano at takimunat yanakasas tukusiskano. Bukang bisa, Diyos samtya ka arkirinakapau, alakpachmarkanha, masumaut kato kanyano, winyay hakas kanya sa taki. Allah pachmar karapurhauka, masumaut katoka. Allah pachmar karapurhauka, masumaut katoka. Ukapachawa kunsiseha, winyayaka. Ukapachawa kunsiseha, winyayaka. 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 Kun jakosisiñasa, ukasuma yupay chavej, alajpach Dios aukiro, yupay istawaytanja. Hilata Hugo Salinas, upa ukam Diosaroj istaway. Diosaj bendispanay uka qochoro, tak qochonakas Diosata kipi. Munata hila, munata kulyaka. Way natawako kaukante humaj istaskta, aka radio Tercer Éxodo, Diosaj humar bendispan. Ukamaja kaorasatja, Monaractua ma texto lit wayaña, ucaste Evangelio de Marcos, capítulo 16, versículo 15, castellana ronja akamsarakiwa. Él les dijo, id por todo el mundo, predicad el Evangelio a toda criatura. Dios aj bendispan.
Acá chiqanq Dios awkisaq chistowa. Sarap jamay. Acá ora pacharo. Ukatzti acá suma yatiawe, acá evangelio aronaka. Taque hakinakaro. Taque niroponi yatiapjam chistowa. Ukatawa Dios awkisaq uskusto chimasaro. Acá radio toque. Humanakaro parltaniña. Acá suma musqa evangelio. Acá suma machaca yatiawe. Anchakit humatakij bendicionakani. Nayaj crédito aquí Dios anarupaja bendicionaponeu. Takitaki. Ukamaja acá aror jamawa muntan. Arsuña Dios anarunakapa. Parlaña Dios anarunakapa. Quizás castellano palterinakaj waliraki utjaraki. Dios bendispan uka castellano lajrat palterinakar. Pero Dios wakistarakiwa acá radio tercer éxodo katoqueja. Aymar lajrat paltañaraki. Taque aymar lajra paltasiri hilanakataki kuyakanakataki Dios anarunakapa. Nayahma aymar rakitwa, ¿no? Uka aymar lajranwa yuriraktan. Entonces, munaraktanwa taque aymarat paltasiri hilanak kuyakanakampe Dios anarunakapa paltasiwayaña. Dios kamaja bendispan. Hichasti acá alwatatja montanwa kallantaña. Contej Dios anarunakapa hichisto. Kaya Antiguo Testamento kailtasina hasta Machak Testament kama. Acá alwatan kamaj paltasiwayaña niyo humanakampeja. Pech kakote Elías profetaja acá ahora kana unistañapa ukatoket palta sinyaneja. Istas tajaya munat hila munat kuyaka. Pech kakote Elías profetaja acá ahora kena unistañapa. Ukatste diosata parultañapa. Diosan arunakapa kananchañapa. Tiempo paro, horas a paro. Entonces kamaja ukatoket palta sinyaneja. Ukaste diosana santo kelkatap taiping karakiw. Takea kanakaha imandatanwa. Aunque takeniwa Biblia nita yatanah. Ay mar Biblis may ninakah liitas tanwa. Qichwa Biblisa liitas iraktanwa. Castellano kelkat Biblisa liitas iwaraktanwa. Entonces, kuna pachateh liitas tanah aka Diosan libro pha Santa Biblia ukaha. Orasaha hanipi pasilak intintin puir karaktanteh. O campes Diosak promete wayateinawa. Diosak siempre trabaja wayiwa machachampe. O kachachaja satawa profeta. Hayo katawa Efesios kelkatanja capítulo 4 versículos 11, versículos 12. Hayo kauhanakan Diosak chisto. Diosaja ahayop tokeja Diosaj waitawarakiwa maininakaj sotinstata apóstoles maininakaste evangelistas haykam maininakaste profetas haykutaypinkiwe profeta oqaroja yatichiri kwaj maestro y mainiste pastores haykam no awatirinaka pastores. Entonces oka pechqa hacha Diosan ministro nagapau utkatainja, Diosan iglesia paj, Jesucristo novia paj, wali suma chica chutañapa, uka pechka ministro naktok, uka pechka ministerio naktok, porque Diosan uka chachanakwa ocupe, uka Diosan instrumento nagapaj. Entonces, hiwasanakaja istañasao, uka ministro nakar, uka Diosan ministerio nakaparo. Ya que pasakirak tanpi ahayo yatichitan, koyan ahayo yatichitan esas. Uka walikis karakio pero chak koyan ahayo kun hamre yatichistas past. Ma hamachitro intatat halaktanispa. Hanukah ma urb hamach saraktanispa ahayo. Iwasar yatichenya patak. Aniu kamakit hila kuyaka. Ahayo ha yatichenya pao hiwasaroha ma chachatoke.
Ajayohka qollana jayoja machachapuni usañapa. Ukamao Diosan aropaj Génesis hasta Apocalipsis kama. Diosaj aptapuninwa machacharupuni usana. Cuat ukachachana kapisa taja profeta. ¿Ve? Entonces, Diosaj acá timpunsa, uka profeta toquepe acá imantatanakja kananchunistoj. ¿No? Hayo kato hichaj palta si vañaneja pechkakote Elías profetana acá oraquena unstañapa. ¿No? Naira katpachja Primera de Reyes. Merca testamentona. Primera de Reyes. Uka libronkiwa capítulos 17. Humaj utamanja leit atao enteramente. Kalpach capítulo 17, Primera de Reyes. Leit ataj. Nayaja importante parte na kakiwa uliart anirakeja, ¿no? Akamsa sao sí. Por ejemplo, Diosan arunakapaj. A ver, versículo 1, katkaltañani, ¿ya? Entonces, akamsa sao sí castellano aruna. Primera Reyes, capítulo 17, verso 1, katnera kataro, castellano lit a, kamsiu. Entonces, Elías desvita, que era de los moradores de Galad, dijo a Achabo: vive Jehová, Dios de Israel, delante del cual estoy, que no habrá lluvia ni rocío en estos años, sino por mi palabra. Gloria al Señor. Y fue a él palabra de Jehová, diciendo: apártate de aquí, y vuélvete al oriente, y escóndete en el arroyo de Cheriet, que está delante del Jordán, y beberás del arroyo, y los he mandado a los cuervos, que te den allí de comer. Gloria a Dios. Y él fue y hizo conforme a la palabra de Jehová, pues se fue y asentó junto al arroyo de Cheriet, que está antes del Jordán. Y los cuervos traían pan y carne por la mañana, y pan y carne por la tarde, y bebía del arroyo. Gloria a Dios. O kitkam litawaya, castellan lajlan. Munata hilanaka kuyakanaka akapartinja, yosanarunaka paksipi. Kaya, Acab sotine reyen oronakapana. Akat hamat unstaway. Akat hamat hiwasaj uihtan akakilkat toque Elías uka profetat. Haniw yatiskiti kiti pa chance taikapaj ka Eliasana, kiti pa chance aukipaj. Kuna sutini pa chance iglesia paz, kiti pa chance pastora paz. Haniw ka yatiskiti. Pero acá Elías asti yosan profeta pano. Diosawa huparoj yatichana. Seguramente acá Elías haniu kauka hacha escuelas bíblicas ukanakats mitzulkante. Haniu hupaja kitehaken yatichutakansa. Hupaja seguramente Dios au que toquewa yatichutana. Dios au huparoj yatichana. Ukat hupaj onistane, rey Acab, uka reyej apnakaskan Israel markaroja, uka timpunakan. Hiwasak yatan rey Acab ukaj ma Israelitano. Hupan warmi paste kamsatansa, hupan warmi paja satarakinwa Jezabel. Ya, Jezabel, ukan pi warmi paja. Uka Jezabel uka warmiste, hanikiu Dios aroja y auskante. Jehová Dios aroja hanikiu paja chui machurkante. Jezabel warmiste, hanuintat Dios anakaroa sirvinja. Falso Dios anakaro, huiko Dios anakaro. Kun jamasichoro walja chachanaka warminaka,
hichoroh servipje, amuto Dios anacar, han parlir Dios anacar, huiko Dios anacar. ¿Ve? Ni uka Dios anacar kayo nakapampe sarnakit, uka Dios anacaro servipje. Hayo kamawaka Jezabel, rey Acab, hupan warmi paja, ukahan, cheka Dios aro sirvinja. Pero Acab ukaste, upah ma creyente rakin. Kun halyak iskeas, ¿no? Upah takasi sapano ma creyente warmi, pero lamentablemente ani ukamakante. Ukatawa hichaja, acá Eliasan oro nakapanja, Diosan markapaj, Israel satachin hay. Uka markaja, hukat hapi, hakasker Diosaroj, aram taway hapkatainaj. Hukat hapi, hupanakaj, chikpacha, alajpacha kapach lorere, Diosatja, armas hapkatainaj. Hupanakaste, Jezabel, rey Acab hupan warmipaj, hanuntat Diosanakar yopaychanja, hayok sa tokeroa hukat manthaphan. Aka Jezabel, warmina Diosapaste, Baal Satan, kamsi Biblia, humanakaritap katawa, Primera de Reyes, capítulo 16, verso 31, 32, o kauhanakan kaskiw. Baal sutinimpi. Uka Jezabel warmina Diosapaj. Pero uka Baal ukaste, huykunwa, amutunwa, suchurakinwa, hanyo sarnakant kayupampe, ni ampara nakapaslok karakinti. Kun kayakisinyas. Hayo ka Diosaropi, walha Israel, hitina kateja, matimpoh Egiptong kano kat hupanakah kespiatan Egipto tra, hupanakah armas kapkatainaw, hakir Diosat, ukat hupanakah sarawat kapkatain hukatukata, may saro, chosar taway kapkataina. Ukat tiempo, pastora na casa, ukat tiempo, kitina kateh, Diosan arupiatipjana ukanakas, hanikiw, chikpach Diosan arunakapja, palain puwed kapkatainati. Ukatukatja, ukabal Diosaro, uka Jezabel hupana, yatichawipa ukas sistemarukiw, waikat taway kapkataina. Aun reim pachas, warmirukiw isthanopaj, kun halyakisinya sukaj. Be? Hayo kamau tuk kapkataina, hayo katapi Diosaj. Kitan katainaj. Elías, sutini profeta. Ukaj desvita ukamarkan kiripachanwa. Ukat sataja Elías desvita. Entonces, acá Elías ajá. Jutaskanwa Diosan arupampe. Chosar stata Yusan markaparo. Wasita tampe. Diosan aruparo kutayhanyataki, kuthatayhanyataki. Kitina kateh chosar stapjana, tuyihtawa Kitina kateh Baal, Jezabel, ukan iglesia paros porepjana, uka creyente nakaro, Diosan takiparo kutayhanyataki. Hayo katakipi, aka profeta Elías uka timpon Diosaja, kitanin. Porque hanehayo tchinte capaz. Ni kiti pastoras, ni kiti evangelistas, ni kiti Diosat arsoris. Diosan wawanakaparo ukatimpun. Ne reyim pachas, ne rey acá ukam pachas. Rey kasins todavía. Israelan rey pa kasins. Haniupas kapasa kante. Chiekpach Diosan takiparo, erphatjere. Antes as zikan kanyapans, warmiro que upak istawayhan. Kun kayakiskeas. ¿Ve? Hayo katao Diosaj, ukam markaparo, chikpach arunakapat, chosar statap laikua, Diosaj kitaninja, Elías profetaro. Porque Diosaj ointaniu, Diosaj yatiu, haniu kitis kapasakete, Diosan o nakaparo, chikpach arunakaparliri, haniu kitis kapasakete, Diosan chosar stat markaparo, wawanakaparo, mako timpi, chikpach Diosan aruparo,
kutjata ejeri. Hayu katapi Diosaj kitan janja, profeta Elías, huparoj. Ojalá y humaj captas, ¿me entiendes? Macarunaka, monata radio ichukirinaka. Humana caropa altasinipxma. Diosan aronakapa. Leit asintua Diosan kailkatanakapa. Paltasisktanoa, pichka kotiwa, Elías akahora karhutanyapa, Diosan voluntad aptoque. Hichaja kaltasktanoa primer Elías. Kitinsa. Kaukanse katase kailkatanja. Litasktanoa kalwatanja, Primera de Reyes, capítulo 17. Ni ausapsnahumaj, utanakaman estudiat alpach capítulo 17 de Primera de Reyes. Nayahma parte importante en Gaulit anta. Entonces, ukamawa por primera vez. Elías, ukasutej uniste, bibliana. Elías, uka profetaja uniste, akatjamat. ¿Ve? Kuna tiempons uniste, kuna pachatej Diosan margapaj. Sarak khataina creyente nakah chosars khataina al yapira wa khataina Diosan aronakaps tihtawa khataina ukatste Jezabel ukawarmin sistema par hupanakahias sarhat khataina porque Biblia siwa Jezabel hupanaha posipatakan profeta nakapas. Ve posipatakasti wal atawa. Ve Israelansti apenas Elías ukasapakindi. Pero Jezabel ukansti posipatak 400 profetas. ¿Ve? Entonces echaj kunskamach acá profeta Elías aja. Echaj acá profeta Elías aja. Reyero enfrentase. Palacio ro porente. Diosan ajayo pampich amainstat. Ma profeta aja. Haniwas harkit. Porque Diosan aropao, Diosan kitapao, Dios ahupambi, ukatawa, acá profetaj, rey acabo, hupan palacio paro porente, inas ma alwatache, tal vez ma chica oroche, quizás ma tarde horas aroche, haniukat Biblia kamskis. Pero la cosa que, leitawaitan acá, primeros versículos na canja, rey acabo kaj, seguramente palacio pangascanua, ukaroa Elías chachpore, seguramente maipachan ma audiencia, y kunapachateja Elías reacabo hupanakapankanja, hupaj sawayanwa, acá Elías desvita ukaj. Hupaj sanwa, hakaskiw Jehová Dios aj. Israelan Dios apa hakaskiwa. Nayaja hupanaira katangtua. Ukahakir Dios au nayaroh kitanito. Istam reacabo. Hichurutste, Haniu awaseroh por canite. Haniu awaseroh por canite. Hasta que nayaxcaja ukakam. Kun hanos parque su caja. Monat hila, monat kuyak, monat amigo, monat radio ischukiri. Nos parque ya, isa, wali nos parque yawa. Hayo kamapiaka Elías, upaj. Reacabo karoh aros katana. Hanit sustkas pachan reej. Seguramente reej sustkaserak pachan. Inas mau ka burlaserak china, chekas patukas desas. Pero profeta Elías ukaha, haniu sabokaskande. Hupan hotjanwa, akamsi diosaj ukaro. Ma profeta haniu sabokaskaspati. Ma profeta diosan la kapawa. Ma profeta arso konteh diosaj huparojiski arsum. Sasina ukwa profeta pali. Entonces, chikaponiwa, kunapachatech profeta arskana, ukat urarakinja, y hasta hermanos, haniu awaseroh por jante. Haniu por jante awaseroh. Biblia ha, ukamsiu. Humach leit atawa, apostol Santiagona Cartapa. A ver, ukawjetja, unyahat araxnawa, ukaje katasiwa, Santiago Libruna, Machak Testamentuna. Humach anot tasimsa,
Biblia ni esta kalwatan unhat amsa nayachika. Santiago capítulo 5. Hayo kauhitanwa Dios anarupaja kam kayakati katasiraki. Apóstol Santiago en Cartapa, capítulo 5, verso 17 y 18. Capaz versículo na kamsiu, castellano. Elías era hombre sujeto a semejantes pasiones que nosotros, y rogó con oración que no lloviese, y no llovió sobre la tierra en 3 años y 6 meses. Gloria al Señor. 18. Y otra vez oró, y el cielo dio lluvia a la tierra y produjo su fruto. Gloria al Señor. Kam se sacau hanja, Dios anarupaja. Acau hanja sasawase. Elías aja oronacapanja. Bueno, hiwas jamaraquino. Tal vez lanctasire. Tal vez a veces tentación haltere. Hiwas jamangtasire. Hiwas jam istapisire. Tal vez alguna vez osundarakchina. Tal vez alguna vez hacharakchina. Tal vez llactaserakchina. Oxañ moneja castellano. Elías era hombre sujeto semejante como nosotros, ¿no? A semejantes pasiones que nosotros. ¿Ve? Oxañ moneja. Hiwas jamano. Humjama. Hila cuyaca. Con jama somaj orasaj usunta. Orasaj llactaserakta. ¿Ve? Orasaja colquebano tjiti. Orasaja tal vez esposa sosonchi. Guaguas osonchi. Ukajumaj llactasta. ¿Ve? Orasaja tentacionaros altarakta. Orasaja caucans pantaserakta. Hayu camaraquinoa. Acá profeta Eliasaj. Hiwas camaraki. Pero sin embargo, upaj ma profetano. ¿No? Hisa ma profetano. Acá en Hasiwa. Acá Elías upaja profet kan cañapanja. Oración lorana. Han awaseroj por pataki. Ukatzte awaseroj hanio purkante siwa. Kim samara chikatani. Uklit awetanja. Uka kim samara chikatatste. Wasta tampe orarakin, oración lorarakina. Awaseroj por hañapataki. Ukatja awaseroj por hatjarakino. Kun hanos parqueas. Akaron akaj. Diosaj ma profetaroj istaponiu. Diosaj ma profetampej parliwa. Hisa. Hisa monat hila kuyak. Entonces, acá Elías profeta, Nairir Elías. Bueno, paltas tanwa, pechka kotiwa, Elías a instaña por acá. Perichaja, mantas tanwa, primer Elías. Kitin sopaj, kun slorano paj. Kunat so instan orakan. Ukat paltas tan. Ukamaja radio, tercer éxodo, estirinaka. Haniumaja, armasitate, acá programa. Sábado wilta cantatinak istaña. Y acapaz para ataste, predictataste, repita siskarakiniwa, domingo, sohta, vilta, alba, orasata, hasta pacalco, oras camaraki. Aniwa maharmasitat, istaponitawa, taltasktanwa, acá radio tercer éxodo, ucat paltañja, hichoro, 19 de septiembre 2020, uca urot kaltasktanja. Dios ajianap istpan, Dios aja kun jamay munchi. Hiwas jupan ambarapangtanwa, jupana voluntad pajloraspan. Entonces, kamaja, Elías profetaste ukamawa. Walich amampe arsuayanja, reíros saikatana, uka tiempo creyente na karos, Dios anaruna capa amtayana, hasta que ma oroja, kunas pasanja. Como litata, Primera de Reyes, capítulos 18, ukakil katanakan hekatasi. Kuna pachateja, awaseroj kim samara chikatan han purkan ukaja. Diosaj profeta Elías aroja. Keriet satanwa maesca lugarcito. Kaukantej ma umaj. Halso umaj puchkam ukauhangaskana.
ukaro kitjanja, porque ukakim samar chikataninja, machachinjay, hanija aguaceros por occidente, entonces, wañan tjanwa, humanakas kalwanchuayjana, haniki umancañanakas otjante, porque taquikunas hayumpijay achurakchej. Y si te kim samara chikatan han aguaceros por occidente, entonces wali hachkayapachan ukatimponja, animalanakas hiwarjanwa, uyuanakas alaw hiwarjana, mancatjama, porque aguacerum pejay pastus utjarakchej, ¿ve? Entonces, Israel marcaja, acao reina irpata marcaja, wali poneo también upanacaja, yaktapisipjana, rey seguramente sus caserakpachanwa. Y mientras tanto, Elías aste, quería satanwa ukalogaran hupaj, y manda taskan, porque Dios aksan humaj ukaujar sarjam, ukana humatakej umasut kaskani, nayawa uka cuero hamachinakaroh. Apayanira tanta aicha, kun hanus parques ukaj. Munat amigo, munat hila, kun hanus parqueas Dios aukij, profeta Barokam, uka sequía, uka kim samara, chikatani tiempunj, ni mancañas otjante, takenes kal amrona ukar por japjana ni umas hikisjante, pero Dios ajá, profeta Baroj, queriat sat lugarana, uma chorascana, tanta chorascana, aicha chorascana, cuero hamachenak toque, nos parque ya, o capi, Dios anhacha kuyapa isinyapaj, hichaja, humaj Dios an opa hasta ja, bueno, Dios yantara kiriktamwa. Pero, Dios ajá, haniu antut katamte. Dios ajá, haniu faltay karakitamte. Sapurut antapa. Sapuro umapsa, churas katamwa. Porque Dios ajá, yatiwa, kunjama, wawanakaparo uyuancha. Kunaswakiseja, solamente Diosar entregasiña, Diosar serviña, ukawakiseja. Así que monat hila monat kuyaka, Elías, Diosan profeta paj ukamawa, ukatimpunja, macha orasan hupaj, tasiskana, hamachenakat katop tasisin, antsa, aicha, mank tasiskana. Kun hakosisiña su caja. Gloria al Señor. ¿Ve? Upaj ni mankat hiukante, ni umat hiukante. Porque upaj Diosan profeta panua. Ukat korsoroste, takeni poniu, mankatsa, umatsa, yasta. Hiwara sipkanwa, ayakora sipkanwa, reimpachas wali yakitanwa, ukat reich takayaninja. Reich takayar sinkano, kaukang pachas uka Elías aj. Hupaponiu kaosej takayakanak. Hupaponiu awasirs han purian kitej. Kaukang pachas taktanip hamsa sa ministro na kaparkitano, ksaro, aksaro, chekaro, kopiro, amsta inacha, takaphan Eliasar. Eliasar kaukang kaskansa, pakiman tataskanwa, keriet sa lugarana. O kampisa. Tiempo pasana, ima oro pak, chek pachapini, hikatatahan. Hikatatahanwa, reakaw hupana, sirbiripam, hikatatahan. Ukatwa, rey, akaw hupan sirbiripah, roktaan, Elias. Walipon yung takapsma. Kaukang karata. Por favor. Humak Diosar maiki may awaserok por hatanak pan. Reyek wali yakitaw. Nanakasa. Diosan markapah yakitaw. Sa sahopak wal roktarakina. Humahukanak lit atawa. Primera de Reyes, capítulo 18. Takpach capítulo lit at ukanukah parlaski. Porque acá radio ng tiempo maitata kira kitanwa. Por lo tanto, mayat may lis naka. Wali tiempo necesita ser quispa. Pero humak Biblia ni istakay. Munat amigo, munat hila. Si te humaja, quizás primera vez estás que está caro. Humak ala ser quismapi, Santa Biblia. Kun has quispas humak ala sisma, Santa Biblia. Porque uka Biblia ankiw, Dios anaropaj. Uka Biblia ankiwa, Diosana hakira ropaj, almaman man kapa.
Yaqipaq Biblia nira quitan, pero hanipi uka Biblia aptkaraktantej. Claro, Biblia haniu periódico msaskiti ni cualquier libro msaskis. Acá ahora que en Jotkhaspaba, walha libronak. Wali hacha alto libronak. Primer tomo, segundo, tercero, cuarto, kam tomonak libronak asotkaspao. Wali kiskiukaj respetanta keukanak. Pero mejor libro ha Santa Biblia ukapi. Santa Biblia. Porque uka hanchi libro nakaha, uka hanchi yate kaintoqueta, takeo kanakatakiu, wakisi, wali quiere kiukah. Pero uka tuko sirikiu. Pero acá libros de Santa Biblia, Dios san libro paste, viñay hakanyatakiu. Viñay hakanyatakiu, wakichisto, preparisto. Dios sampe maoro, kamhanya sataki. Porque hiwasa hanchins, tukuya harakchinyane hai. Haniwa ka hanchin viñay hakanya utikiti. Kuna pachatik Dios har iya wasanyane ha. Entonces Dios chorgestaniwa, mamachak cuerpo, Biblia hukamsiwa. Mamachak cuerpo. Akahanchi horotorotamer ese, pero akahanchi man kanste yaha cuerpo waina tataraki. Kun hakosis kenya sukaj. Takeu kanagat para el chisto Santa Biblia, Dios anarupaj. Ukamach Dios bendispan. Entonces, kunapayatej Eliasaj katatahanja, y hasta Eliasaj san pichaj. Kuna pachatej maoroh yasto pach unistjan reros. Seguramente Kim Samara chikataniej pachano. Yasta nia Eliasaj oración loraraquino awasaroh por jaña pataki. Uka tiempo nakan yast Eliasaj unistaway han reero. Ichaj reero sano akama. Kuna pachatej reej Eliasar katjanja. Reej Eliasar sano. Elias kaukan kayata sumaj. Huma ponyo akahan walinak apantaj. Huma kausa animalanakas hiwarej. Huma kausa mankats akisip. Huma alborotaj. Hay como san. Elias tisarakinwa. Haniu nayakte. Haniu nayakte. Rey. Gloria al Señor. A ver, leí añano una partecita. Primera Reyes, capítulos 18, verso 17. Ukaujan hakamsi castellano. Y como Acab vio a Elías, díjole Acab, ¿eres tú el que alborotas a Israel? Y él respondió, yo no he alborotado a Israel, sino tú, en la casa de tu padre, dejando los mandamientos de Jehová y siguiendo a los Baales. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Litas que verso 19, ukansiwa. Envía pues ahora y juntadme a todo Israel en el monte de Carmelo, en los 450 profetas de Baal, en los 400 profetas de los bosques, que comen de la mesa de Jezabel. Gloria al Señor. ¿Ve? Restantes versículos nak humaulit atak al capítulo 18 lit wabhat. Kunapajatej rey akah Eliasar unjanja, Eliasar rey akah par unjanja. Regias toquen no kakinpi, runga no kakinpi, profeta Eliasar sasina. Elías, huma kausahan man kasutikiti, huma kausa umasano tikiti, huma al alborot taha kamargaroh. Hayu como sanj. Y profeta Elías kamsara kinsa, upaksanwa, haniu kamakit rey. Más bien, humaw hanwalt aitateh. Humaw hakir diosat armt astah. Humaw también, human warmimaw, Jezabel, ukawa, chosar stay diosan marcaparo. Falso diosan akaruka, bal diosaro, sirvisina. Humaw diosan kamachinakap apanoktah. Ukalora tamampi humah hanwalt aiktate. Waliki ukamah rehi chaha. Tantais tamay. Takpachuka Jezabel hopan profeta nakap. Uka posipataka pechkatunkane profeta nakaro. Ukamarake uka Jezabel hopana uka posipataka que tiene kateh Jezabelan mesapat mankapke
uka posipatak profeta nakaros tanta istarakim. Carmelo sat kolyuna. Ukanwa humana kampi parla sa sausanja. Ukah marreto, no? Ukanwa Elias profeta hiasta hichach mat desafío. Elias munanwa unya istayaña Israel marcaro kitipinis diosaj. Baal ukat diosaja hanukah Jehová ukash diosaj. Ve? Baal haniwa Baal ukaroh yast arkhabhana. Walha Israelita nakauch usar khabhanja. Hichoro hanito kamagaraki. Hichoro kamaraki pi. Walhaniu chiqpach diosar sirviñak ukatja chosar staway hapj. Walhaniu yasta llapiro tukoy hapj kreentinakaj. Hanikiu diosatja. Amtas hapjit. Ni or hapjis. A veces ni iglesia rukis por hapjit. Peor todavía acá tiempo nakanj con jamatejiast. Si tanta tajtan, acá pandemia, acá virus o causaj. ¿Ve? Iglesia nakas llawinta tajaraki. Peor aquí mainin acá todavía ya pero way hapj. O con hayaki sinya sukaj. Monat amigo, monat hilata si te humampe hukam pasaspa. Humaja amuita siraki makalwatanj. Humaj talarasim. Si te humampe pasaspa ukaj. Entonces, Elías ajichaja macha desafío loraskan. A ver, oka posipatak fiskatong kan profeta nakak tanta istaspan, Monte Carmelo caro. Oka posipatak kitinagate Jezabelana, mesapat mankapki, oka posipatak profeta nakas tanta istaspan. Oka ohano hichaj yatiñani, kitipinis yakpas diosaj. Hayu kamawa, macha desafío, aka profeta Elíasaj. Katimpun loraskana. Munat amigo, munat agila, para el tanwa, acá alwatanja, pechkakote, Elias chachaja, acá oraken unistanyapa, diosan arunagapampe, acá si diosaj, sasina. Perichajam, kaldasktanwa, acá primer Elías, nairir Elias akuk. Ukat continuas kanyaniwa, jutiri, programa nakanja hasta que uka pechpacha Eliasata para el tasiwa ñanej. Uka qilqatankiwa, ¿no? Dios ayu kamaja bendispan y ma qochwa istawaraxna. A ver, señor operador, wajatwa isma ma qocho hilata Hugo Salinas, supao qishtarakini mayampe. Ma alabanza Diosaro. Pakintaya kolang Kristo sumakana takimana nyang kasupayanan para patayo kaltayasita chamamay churita kunay mano kuchaluranya nakat hityak tanyataki kumasa parukyo arkanyamunsi taki ang katchuy maham Pakitaya kolang Kristo Kumarukiw arkanyamon saman Sumakanatakiman Kumambek sarapin niwan Irpakitay Keso Kristo Kolang akayumambek Kumampikiw kakanyamonta Sumaoring arkamata Irpakitay Keso Kristo Kolam akayumampeha Kumampikiw kakanyamonta Sumaoring arkamata Akayakisi orakenha sapulus yakisit sarna kanyakiwa tuimans ustata hakens iskachrata kunaiman akisinya nakanwa kakawaita
inas kuro kan kanyas laiko, kunay maniyan anakas sartawaichi. Sa pamainis Diyosan kuyapaya sinyapaya, hakap kanyan, askin hakas kanya sataki. Yakin orakeha, yakin sarna kanyakiwa, yanak tasikitay Kristo, kumarukiw arkanymusma. Irpakitay Jesu Kristo, kolyan akayumam Ikiw kakanymunta, sumapori markamanaka. Irbakitay Jesu Kristo, koyan akayo mampeha. Ikiw kakanymunta, sumapori markamanaka. Mahore markamanha. Dios auqueja bendis panay ukasuma yupaychabe qochoro. Hay ukamawa qosta taraki aka yupaychabe Dios ataki kwaj antiguo qoch. Ichoro haniki amdatahit ukanaira qochunakaj. Wali moderno, wali maihau tu koyej krintinakaj. Kuntiak paltas ktan hanit ukar hamaki. Kun hamas Eliasan urunakapan Israel markah chusar staway hatain hukat yast maisar saranok hatain ha. Hanit ukapais pakaraki. Ujal humaj entiendis makaptas mamunata radio chukiri. Entonces ukamaja Elías profeta ukamawa yasta haustapiaskana. Posipataka pichkatunkani Baal Diosar sirvirinako ka profetanaka. Kitina kateja Jezabel. Akau hupan warmipan. Mesapats mankasip herena. Yaka posipataka profetanakaja hupanakarutan taistascana. Ma desafío. Itakpach marca Israel rolkyutan taistanja Monte Carmelo Caujaro. Macha desafío. Hitiponis Diosaj. Baal ukat Diosaja. Hanukaj Jehová ukas Diosaj. Oh, monat hila, monata kuliaka. Diosaja bendispan, hachana chapa. Haniu mahar masitate aka programa istaña. Kail tasktanwa, hichoro, hichawilta cantate, sábado, 19 de septiembre 2020. Aymar Lajrat, Yosan Arunacapa. Humana campi para el tasiña. Acapaspa, mensajiste. Wastat repita asiskaniwa domingo alwaraki, domingo 6 a 7 de la mañana, ¿no? Sohta alwata hasta Bacalco, Wihta, horas kamau, repita asiskarakini. Hayu kamawa, Yusani naptapampi, saraundan wayanyani, ukamach Diosaj bendispan, y hasta oraj poren jarakiwa, nanakaste, Diosaroj servisktanwa, tabernáculo del Señor Jesucristo, ukaojana, Diosaroj yupaychasktan, Hiwasanakaja, ukantanta istatatan waka zona Villa Huayna Potosí, Regimiento 5, ukat mauka manjatoquero, ukitan kiu tante chavisaja, ukaujanwa Diosaroja, sirvis karaktanja. Kitina katej, munapjasma, aka arunaka hukampi yatjataña, aka mensajinaksa hukampi istaña, humanakaja, comunictasipjarakismao, hermano Lino hupampi. Celular, teléfono katoques haos, tanera kisma humaj, ¿no? Kato karaktano críticas, walikis kiukaj. Respetan ya neutakiukanak. Entonces, humajaos tanera kismawa, 720
720-470-98 ukaja kubiro. 720-470-98 Hilata hermano Lino, ¿no? Ayukar Hilata Lino para hostanisma ukat paltasi waraxna y humaj monasmaja acá mensajinaka hukampe parla kiptasiña. Dios ajukamaj bendispanay hachana chapa ma qhiporkama sasawsapqsma humanakaroja maya sabadorakiwa hukampe avanzas cañani pechqa kote Elias profetana acá ora qena unstaña phat paltasisktana apenas awqaltasqtan nairir Eliasat, ya entonces ukatao sarantas cañani ukatwa humanakaroja achiktanipqsma hani humaj armasitate acá radio tercer éxodo uka istaña sábado tras sábado domingo wihta qantatinakas istas karakitawa repita taskaniwa acapais pa mensaginakaj Dios ajukamaj bendispan maqe por kamaya humanakan hilatama hermano Lino Dios ampique sasao sawapxmaj ukamap Apocalipsis 18:4 Ukar jamaste Jesucristo tatitoja akam sasao artaniptam markaja mitsun hapjam hanumanakchik huchlorabhamti